M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiraniso mu programu ina moto pano pa tilankhule na Ambuye. Pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za Mulungu Woyera. Lero ndimafuna ndikambepo za Christmas kapena misa yodalitsa mafuta. Misa iyi amene amatsogolera ndi episkopi yekha. Mu dayosisi zimene mulibe episkopi, amapempha episkopi wa dayosisi zina kuti abwere adzawatsogolere pa misa imeneyi. Ndipo misa imeneyi yodalitsa mafuta imachitika pakati pa lolemba loyera kufika lachitatu loyera, tsiku limodzi pa masiku atatu amenewa. Koma tsiku lake lenileni la misa imeneyi ndi lachinayi loyera, tsiku lija limene Ambuye Yesu Khristu adapanga masakramenti awiri, sakramenti loyera la Ukaristiya komanso sakramenti la ukulu. Ndipo pa tsiku lodalitsa mafuta yomwe ndanena, amapangitsa nsembe imene ya misa imeneyi ndi episkopi. Ndipo mkati mwa nsembe ya misa imeneyi mumachitika zinthu zingapo. Poyambirira timaona mdipiti monga mwa nthawi zonse. Kenaka pambuyo pa ulaliki wa episkopi, ansembe amabwereza malonjezo a unsembe wawo, renewal. Ndi tsiku lalikulu wa ife ansembe limeneli. Ndipo nsembe ya misa imene timanena kuti akhristu ena kupita kuti tikakhale nawo pa nsembe ya misa imeneyi. Ikhale makhala mkati mwa sabata, ameti ndi mpata tiyenera kupita kukhala nawo pa nsembe ya misa imeneyi. Pamene ansembe athu amabwereza malonjezo a unsembe wawo. Pamene timapemphera episkopi ngati wamkulu, wansembe wamkulu mu diocese. Kenaka pambuyo pa kubwereza malonjezo awo, ansembe, episkopi amadalitsa mafuta atatu. Mafuta oyamba odzozera akatekumeni. Mafuta ena odzozera odwala. Mafuta ena krisma. Mafuta atatu awa amayimirira moyo wathunthu wa Mkhristu. Koma kadalitsidwe ka mafuta awa kamakhala njira ziwiri. Poyamba, mafuta onse atatu akhoza kudalitsidwa pambuyo pa homile, pambuyo pa ulaliki, onse atatu, limodzi mpaka kumaliza. Komanso pali njira imene amadalitsira mafuta pamene pambuyo pa pachatemana kuti kudzera mwa iye tisafike kumalipiro kumene kujako, episkopi akhoza kudalitsa mafuta odzozera odwala. Kenaka pambuyo pa kulandira Ukaristiya, kapena kuti pambuyo pa pemphero tilandira Ukaristiya, episkopi akhoza kudalitsa mafuta awiri otsalawo, mafuta odzozera akatekumeni ndi krisma. Koma nthawi zambiri mafuta awa amadalitsidwa pambuyo pa malaliko, pambuyo pa ansembe kubwereza malonjezo a unsembe, pamene mafuta amadalitsidwa. Ndibwerere pa kulonjeza malonjezo kwa ansembe. Chinthu chimene ndifuna kunena kuti chaka chino ife akhristu komanso ife ansembe aeni ake tichichite mozama. Chaka chino akhristu ndikupemphani mupempherere ansembe anufe. Mutipempherere kwambiri. Kukhala wansembe ndikuyitanidwa. Ndipo kutenda kumeneku sikophweka. Ansembe akumana ndi mavuto ambiri, ndi zoyesa zambiri, ndi zokhoma zambiri. Pakati pakumana ndi zinaso zabwino. Koma chaka chino tiwapempherere ansembe. Tipempherere azibambofumu amene ali maparish mwathu. Tipempherere athandizi amene ali maparish mwathu. Tiwapempherere maepiskopi kwambiri. Ndiye tione tsopano the spiritual significance ya mafutawa. Poyamba tikumbuke kunena kuti kamakamba za Ecclesia Katolika, the Catholic Church is a sacramental church. Linamangidwa pa masakramenti. Ndi sakramenti la ubatizo timalowa mu moyo mu mpumba ya Mulungu.
Ndi sakramenti la ulimbitso timalimbitsidwa mchikhulupiriro modzazidwa ndi Mulungu Mzimu Woyera. Ndi sakramenti la Ukaristiya timalandira thanzi la moyo wa Khristu, spiritual nourishment. Ndi sakramenti lodzoza timachiritsidwa ku matenda auzimu komanso athupi. Ndi sakramenti la kulapa timachiritsidwa pamene taphwanya ubale wathu ndi Mulungu wathu ndi anzathu ndife eni. Ndi sakramenti la ukwati timathandiza anthu, service. Ndi sakramenti la ukulu timathandizanso anthu, service. Ndifo timanena kuti the ministerial priesthood is at the service of the baptismal priesthood. Choncho poti mpingo Eklezia Katolika udamangidwa pa masakramenti, ndi chifukwa chake kupita ku nsembe ya misa iyi ndikofunika. Chifukwa poyamba misa imene ijayo imayimira umodzi umene umakhala mu diocese kapena particular church imene mbusa wake ndi episkopi. Choncho pamisa pamakhala onse amene episkopi amagwira nawo ntchito, athandizi ake, ansembe komanso akhristiani ake amene amamanga diocese. It shows the unity of the church. It shows the symbolism of the church gathered together to pray. Mpingo ndi zimenezi umaonetsa umodzi wa Eklezia. Misa imeneje imaonetsa umodzi wa Eklezia. Bishop with the presbyterate, bishop with the lay Christians. Limodzi timamanga mpingo Eklezia Katolika. So it's a day of communion. It's a day of union. It's a day of togetherness. It's a day of oneness. It's a day of unity. Umodzi watu umaonekera pa nsembe ya misa imene. Ndiye ndifuna ndipange address zinthu ziwiri zitatu pamene tikamba za umodzi watu. Lero lino tu muchikatolika penapa ndi penapa mbolo chipwirikiti chimene chili chosakhala bwino. Ife ngati Akhristu timayenera nthawi zonse ngati Akatolika to preserve our oneness, umodzi watu. Chifukwa timakamba za the four marks of the church, zinthu 4 zizomanga Katolika ngati Katolika. Ndi ziti: 1, Holy, Catholic and Apostolic Church. Umodzi, mpingo Katolika ndi umodzi. Tisakhale zida zobweretsa zosokoneza umodzi mu mpingo, disunity. Ife tisagwiritsidwe ntchito ndi Satana kuti tidziphwanya umodzi wa Eklezia. Ayi. Ife ngati Akhristu ndi udindo to preserve the unity of the church. Ndife ngakhale pali ma false teachings, ndi udindo wathu ngati Akhristu, ndi udindo wathu ngati ansembe, ndi udindo wa maepiskopi to preserve the unity of the church, umodzi wa mpingo. Tisalowetse mphepo mu mpingo wathu Eklezia Katolika, kandi ife ansembe, kandi ife ma brother, kandi ife ma sister, kandi ife akhristiani yake. Tisalowetse mphepo mu Eklezia. It's a symbolism of the togetherness of the church. 1. Holy, mpingo Katolika ndi woyera. Tisabweretse zinthu zodetsa mpingo Eklezia Katolika. Ndi woyera chifukwa chani? For foundation ya mpingo ndi Yesu Khristu, Mulungu mwini. Choncho pa misa imene that unity imatikumbutsa za holiness of the church, kuyera kwa mpingo, chifukwa choti udamangidwa pa Yesu Khristu. Pajatu adamuwuza atu Petro adazophunzira kambo ku Caesarea Philipi. Anthu amati ndine yani? Ena amati ndine wakuti, nanga inu amati ndine yani? Petro adayankha, inutu inuyo inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wamoyo. Adamuwuza Ambuye Yesu Petro kuti ndi wodala Simoni mwana wa Yona, pakuti si munthu wina sokuleza manda Atate anga, ndiye ndikuti iwe ndiwe thanthwe, ndipo thanthwe ili ndidzamangapo mpingo wanga. Mpingo si wa Petro, mpingo ndi wa Ambuye Yesu. Petro ndi mlowa malo wa Ambuye Yesu, ndipo mlowa malo ameneyi amaoneka kupyolera mwa apapa, chifukwa papa aliyense ndi mlowa malo wa Petro. Woyera mpingo chifukwa choti udamangidwa kwa Ambuye Yesu, adawuyambitsa ndi Mulungu mwini. That's why the church is holy.
Catholic wapamalo ponse. Mpingo katolika uli ponseponse pa dziko lapansi. Apostolic chifukwa chona kuti maziko a mpingowu ndi apostoli. Ambuye Yesu anasankha 12. Atasankha 12 aja anawaphunzitsa. Atawaphunzitsa anawatuma. Anawatuma kupita pa dziko lonse lapansi kukalalika mthenga wabwino. Mateyo, Mariko, Luka, komanso Yohane. Timazipeza pamene Ambuye Yesu Khristu amatuma ophunzira ake. Pitani ku dziko lonse lapansi, kawaphunzitseni. Amene akakhulupirire mukawabatize. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Chifukwa mpingo wathu uli apostolic. It is apostolic faith. Chifukwa chikhulupiriro chathu chidamangidwa pa apostoli amene anasulidwa ndi Yesu Khristu kuti akhale oyendetsa mpingo wake, Eklezia Katolika. Choncho kamakamba za mafuta awa, tanena kuti mafuta awa akuyimira, kapena misa ya mafuta ikuyimira umodzi umene episkopi, ansembe ndi akhristu amasonyeza mu diocese, kapena kuti the particular church. Kodi inuyo nanga ineyo umodzi wa mpingo tikusunga bwanji? Kodi inuyo nanga ineyo kuyera kwa mpingo tikusunga bwanji? Kodi inuyo nanga ineyo tingandiri apostoli, ngandiri mpingo wa pamalo ponse, mu mpingo mwathu muli kusankhana kapena ayi, timalolerana, timavomerezana kapena ayi? Apostolic kuti mpingo umenewu maziko ake ndi apostoli, udamangidwa pa miyala 12 imene ili apostoli, chikhulupiriro cha apostoli. Tupanga preserve bwanji, tikusunga bwanji, tuteteza bwanji Eklezia, mpingo wa Mulungu? Tipemphere. Tikuthokozani Ambuye chifukwa cha mphatso ya mpingo wanu Eklezia, amene maziko ake ndi mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu. Tithandizeni ife ana anu kukhala okhulupirika mu zochita zathu zonse, kuti tipititse patsogolo umodzi wa mpingo, kuyera kwa mpingo, chikhulupiriro cha mpingo, ndipo tizindikire kuti ponseponse tikalalike kuti mpingo wanu ukhazikike mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yesu,